Entre el puerto y San Fernando, un soldado va marchando. Con permiso va a su casa para ver cuándo se casa. Soldadito, venga. Rendido de tanto andar, se ha sentado a descansar. Se lamenta de su sino junto a un río cristalino. Cochina, vida mía, de soldado todo el día, siempre pobre y sin dinero, como un perro callejero. Por dar a sus penas fin, saca del saco un violín.
eso que tocas verás. Este gran libro tendrás. Mira. El soldado lo ha ojeado y de nada se ha enterado. Que el que no sabe leer, esta menez puede hacer. El diablo puesto a tocar. Solo consigue rascar. Tendrás carne, tendrás vino, morcilla, queso y tocino. También cigarros habanos, polvorones sevillanos. Si este maldito violín consigo que haga ring, ring. José el soldado se ha subido en un coche guarnecido. Cuando el diablo se sube, se pierde tras una nube. Y en su casa, 1, 2, 3, 4, 5 años.
5 años recibiendo engaños. Entre el puerto y San Fernando, un soldado va marchando. Con permiso va a su casa para ver cuándo se casa. ¡Buenos días, comadre Ana! Ya están grandes tus manzanas. El portazo que le ha dado ha temblado hasta el tejado. Ah, los perros y los niños le persiguen con ladrillos. Quiere a su madre abrazar y ella se pone a gritar. Y la novia que había tenido... ¡Ay, qué cosa más bonita, pequeñita! No pasa nada. Uno. Qué feo, pero tiene su gracia. Dos.
3. ¡Ay, qué cosa más bonita! Este sí que es bonito. Ahí tiene un lunar ahí. 4. 5 niños. Ha parido. Mientras le huye la gente, algo le apunta en la frente. El pueblo entero se pasma creyendo que es un fantasma. ¡No! ¡Socorro! ¡Auxilio! ¡Pasará! ¡No! ¡No! No, es un fantasma, no. Y la luna que se asoma, por primo hermano lo toma. José, el soldado, llorando, del pueblo se va. Me mandaría escuchar al diablo un día. Por no saber ni una jota, siempre fui un soldado idiota. ¿Por qué te enfadas conmigo? Dice el diablo que ha surgido. Quiere darme un saca y mete y hacerle en el cuerpo un 7. ¡Ah! ¡Ay! ¡Ah, verá! ¡Ahora verá!
el diablo. Muy ladino. Eso es. Se marcha por donde vino.
Caminando, caminando, se sigue José alejando. Viendo liebres y perdices, va huyendo a otros países.
Cansado el pobre soldado, en una venta ha llamado. Cuando va a beber el vino, un gran tambor intervino. Rataplan, plan. Rataplan, plan. Rataplan, plan. Plan. Por la hija del rey suena, porque está enferma de pena. No quiere las golosinas ni tomar las medicinas, porque es propio de princesas ser tontas de la cabeza. A quien le cure este mal, le darán su mano real. Un hombre que entra en la venta, convencer a José intenta, que en palacio se presente como un médico eminente. El soldado convencido hacia el palacio se entra. No. Rataplan, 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 plan. Lo pone en la partitura. Lo pone en la partitura. ¿Por qué tienes que tocar el tambor si no lo pone en la partitura? Que lo pone en el texto, no en la partitura, pero tú debes tocar el tambor. ¡Quita! ¡Todo el día, chamatito! Cuando entra a ver a su Alteza, la marcha a sonar empieza. Señora de flora, mi lora, manora. Ah, señorita, Lalita, Matita, Maquita. Señorito, Lirito, Lito, Maquito. Y aquí el doctor.
va. Pues no, pero... Y entonces los quería... Pero yo no era. Me gustaba. Caminando, caminando, por las salas va pasando. El rey, su licencia dado para el médico soldado. Cuando estuvo en su presencia... No. Le hizo una gran reverencia. Yo sanaré a la princesa y volverá a ser traviesa. ¡Oh! Toma y bebe cuanto quieras. ¡Ah! Y fuma mientras esperas. Mira. ¿Lo ves? ¿Ves qué grande, qué bonito? ¿Ves esto? Mira hacia atrás. ¿Ves el inmenso? Es una cúpula. Acaso. Cuando estaba entretenido, el diablo se ha aparecido. Ven. Beben. Dos. Beben. Tres. Y juegan a porfía hasta que amanece el día. Su cornudo compañero le gana todo el dinero. Vale. El violín. Y dormido al fin. José le quita el violín. Y con gran maña y acierto improvisa este concierto.
una cama florida, la princesa está dormida. Cuando esta música oyó, la princesa despertó. Del lecho salta asombrada, pensando que está curada. El soldado toca y toca, y ella baila como loca. Lo primero que ha bailado es este tango afinado. Ahora, para variar, un vals empieza a sonar.
última moda, baila pensando en su boda. Ah, la princesa y el soldado se pasean ya casados. Grandes bodas celebraron y al diablo no lo invitaron. Se oyen blasfemias. Y gritos. Y se aparece el maldito. El violín quiere robarles y salta para tontarles. Mas toca José el violín y el soldado danza sin fin. Diciendo, no os salvaréis si este reino trasponéis. Sin parar, sigue bailando. Sigue bailando. Mientras se va alejando.
el rey de Almirán. Kisling William. Pero les asusta el ir y de su reino salir. Por fin toman el camino, cosa que es un desafío. Ya hacia el pueblo van saliendo, recordando y discurriendo. Y estas consideraciones oiréis en estos sones. Entre el puerto y San Fernando va el matrimonio marchando. Ya divisan los tejados de la casa del soldado. Al atravesar el puente, salta el diablo de repente. La princesa, algo asustada, es del diablo arrebatada. Y al soldado su violín le ha robado el malandrín. Para el triunfo celebrar, empieza el piano a tocar.
¡Bravo!